Dezyenm erdtan lo Bonzour Sesel, mersi pour gard sa randevou avek nou. Konm dabitid, de lapar nou lekip teknik, pour ou ki fek zwenn nou, bonzour, mersi pour gard sa randevou. Merkredi ozordi, Madmwazel Sylvie la pour kit ou konpanni ziska 8 er bomaten. E parey labitid, dan nou dezyenm erdtan, nou adres nou topik konversasyon. E zisteman, Lendi, si ou pa bliye, ou ti tann Carol pe interview Clark, sorti dan Lasanble Nasyonal, e zot pe selebre 28 an legzistans Lasanble Nasyonal. E semenn prosenn, nou tou nou konnen, parey labitid, i pou annan Youth Festival. E ozordi, mon dan kwen konmsi mon dir, be, mon bezwen maryaz sa de semenn ansanm. E pourkwa pa rod en zenn Seselwa ki'n kontribye anver devlopman son pei, e in kontribye anver toulede, National Assembly, Lasanble Nasyonal, e osi National Youth Assembly. E ozordi, mon annan gran plezir, medam e mesye, pour dir ou partisip dan nou konversasyon, nimero pour text parey labitid, BZS 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn nou en pti call lo 4 28 97 64. Sa i nou bann nimero kontak, partisipe parey nou, nou ankouraz ou, kontrer, pour demann nou bann kestyon. Napa kestyon ki pa enportan, parey nou dir. E zisteman, san perdi letan, mon entrodwir ou avek mon envite pour ozordi. E mon annan gran plezir pour entrodwir Kevin Vidot. Bonzour, Kevin, konman sa va? Bonzour, Sylvie, mon byen, mersi, ou menm? En plezir. Sorry, mon'n lev ou granmaten ozordi. Napa problenm, labitid lev granmaten, an prensip. Ou abitye lev granmaten? Wi, mon byen, mon abitye lev granmaten. Kevin Vidot, en ansyen manm Lasanble, e si mon pa tronpe, ou ti reprezant distrik English River? Yes, mersi. Yes, e osi, ou'n menm osi form par Lasanble Nasyonal, bann zenn osi. Yes. Bann premye, non, si mon pa tronpe? Non, pa premye, sizyenm. Sizyenm. OK, alright. So, ozordi nou parkour, parey nou dir, i enportan, bokou nou, nou annan divers lopinyon lo konman i bann zenn pe devlope isi Sesel. Eski zenn in vreman pran son plas ki zot merite dan nou lasosyete pour fer sir ki zot pe kontribye anver devlopman zot pei? Ou sinon, parey bann granmoun i dir, zenn in perdi lespwar, in perdi vizyon, in perdi en pti pe direktiv. Kevin, nou konmans avek ou. Petet ki definisyon en zenn pour ou isi Sesel? Nou konmans lo Sesel, en, nou pa al pli lwen ki sa, dan lakour menm isi Sesel. Ki sa i vedir en zenn? Sylvie, mersi bokou pour annan mwan premyerman lo set Bonzour Sesel. Sa ki enportan pour nou note, se nou annan Youth Policy Sesel. Wi. E sa Youth Policy, i defini ki en zenn i ant laz 15 a 30 an. OK. Avek en derogasyon ziska 35 an. Me selman i ant 15 a 30 an. E pour nou, sa i sa group zenn ki annan en gran apartenans ki nou bezwen travay avek, e ed zot pour devlope, epanouir, e byensir, pour zot aspire pour vin sa ki zot anvi ete dan lavi. Wi. E tousala, i tout en lankadreman, parey nou dir, ki ede, parey ou'n dir, depi laz 15 an, en zenn i ganny li sa bann direktiv ki gid li lo son parkour. E tout en parkour difisil sa, en, Kevin? I mean, nou, nou'n zenn, bon, nou pa vye, me selman. La, ler mon get sa, mon pa tonm dan en, mon en pti pe perdi. Me en zenn ki petet i annan dimoun pour dir, be akoz 15 an, Kevin, pa pli boner, akoz si nou pe esper 15 an, manrmay in fini al dan segonder, ler ki nou'n fini, nou'n fini konmans pran bann desizyon dan lavi, petet eski ou santi i en pti pe tro lwen, en pti pe tro, kwa? Mon krwar i ase OK, si mon pou et fran, i ase OK, akoz ou bezwen pran kont ki avan 15 an, ou annan lezot dimoun, lezot group ki annan lekspertiz pour travay ek en zenn dan son staz formatif, normatif, parey nou dir, kot sa i OK. Me selman sa ki enportan, parey ou'n dir, i bezwen annan en konmansman. Wi. I bezwen annan en fondasyon, en baz, kot i annan en group ki ankadre sa manrmay ki anba 15 an, e ki ler i ariv 15 an, ou bouz li dan en lot nivo devlopman pour li epanouir son lespri, pour li ariv en nivo konesans, kot ki mannyer prezan i kapab bouze preparasyon ki pe al vin en zenn adilt. Wi. So, sa, mon krwar pour 15 an, akoz mon toultan krwar dan lekspertiz, mwan. Wi. Dan lekspertiz, i vedir ki ou annan en group dimoun ki spesyalize pour en serten group laz, e donn tou son kapasite, abilite, e devlop sa zenn pour li kapab vreman be, parey nou kontan dir, sa ki i anvi vini dan lavi. E ou'n en zenn ki'n vreman delavan, parey nou dir, pour ede met sa bann polisi an plas, met sa bann lorganizasyon an plas. Si mon parl, nou pou koz en pti pe an aryer, dan lepase, ou'n form par Lasanble Nasyonal bann zenn, e apre ou'n bouze, ou'n avans en pti pe pli devan dan ou karyer, ou'n al dan Lasanble Nasyonal li menm li. Me Lasanble Zenn li menm, bokou dimoun i dir, be sa, zis la, i pa ni fer okenn diferans, sa bann manrmay pe asize, e annan dimoun i dir, wi, pe gat resours, pa pe fer okenn diferans, me petet ou ki en zenn ki'n pas dan sa lankadreman, Ki vedir vreman Lasanble Nasyonal bann zenn? Sylvie, sa ki enportan pour note, Lasanble Nasyonal bann zenn, se en progranm pour li, en progranm edikatif, OK? En progranm ki pou ed en zenn unlock, parey nou dir an Angle, unlock son potansyel, son abilite pour li fer resers, e son abilite pour li kapab koze, prezant son lopinyon. E pour mwan, sa i en gran loportinite pour mwan. Mon mazin mon leksperyans going through it, mon ti speaker Lasanble Lazenes, so mon'n koz en pe mwens, me selman mon'n diriz en group zenn. So sa osi ti en leksperyans dan li menm. E i build leadership skills. Egzakteman. So i en leksperyans dan li menm pour mwan. E mwan, mon'n cherish sa loportinite. Mon'n vwar bann zenn an mon letan, ozordi ti annan en zenn osi tou, sa letan ki ti dan mon letan, konman en zenn Lasanble Lazenes, ki ozordi i dan Parlman. Pour mwan, sa i fasinan. I pa vedir ki Lasanble Lazenes i en platform politik. Non, pa ditou. Platform Lasanble Lazenes, se en platform pour ed nou bann zenn unlock son potansyel, son lespri, pour li kapab reserse, pour li kapab met son pwen delavan, e pour li kapab vreman gete ki mannyer i galvaniz sipor lezot zenn e anmenn lide lezot zenn delavan. Byensir, i annan bann mosyon ki leve ki ede, mon mazinen, pour sekwe en pe bann lotorite konsernen pour dir, look, be bann zenn pe pans dan sa nivo, ki mannyer nou kapab zwenn avek zot e anmenn bann reform ki nou bezwen anmennen, ki pou osi esansyelman ed nou bann zenn dan zot devlopman going forward. Zis pour nou elabor lo en pti pe lo sa, lo Lasanble Nasyonal bann zenn, petet kestyon ki mon pou demann ou, ler bann zenn in fini diskit zot bann mosyon, zot in vote, zot in fer deba lo la, zot in agree, e zot in aprouve, ki arive apre sa? Akoz bokou bann, petet bann adilt i dir, be ler sa bann zenn in fini fer tou sa la, i ganny ekri, i ganny gazete, mon pa konnen si i ganny gazete, ki lot prosedir ki arive avek sa bann mosyon ki ganny aprouve par bann Lasanble Nasyonal zenn? Ankor enn fwa, nou bezwen fer en distenksyon ant Lasanble Nasyonal avek Lasanble Lazenes. Lasanble Lazenes, i diskit lo bann size pertinan, byensir, ki an relasyon avek zenn, an gran mazorite. E ler zot in fini diskit lo la, fer konmsi en mosyon ganny aprouve, byensir, i al kot sekretarya, sa i kot National Council, Youth Council li menm li, i al kot sekretarya laba, ki zot, zot anvoy sa bann mosyon ki ganny aprouve par zenn kot bann lotorite konsernen. Legzanp, fer konmsi i annan en size ki an relasyon avek later. En legzanp. Ki an relasyon avek later. Ler bann zenn i debat lo later, kekfwa pou dir, be, look, an nivo later, availability pour nou bann zenn i en pti pe mwens. So sa size fer konmsi i ganny diskite, i ganny aprouve. SNYC i pran sa mosyon, i anvoy kot sa PS konsernen pour later. E li, dan son polisi, mon mazinen, i bezwen annan en konponan ladan ki pou enplimant en konponan lazenes. E sa i enfliyans en pe bann policies ki ganny fer o nivo gouvernman. E petet la nou koz lo, parey ou'n dir, i pa sipoze annan okenn politik relye ladan, i sipoze en rasanbleman bann zenn ki sorti dan bann diferan distrik. Me petet ki mannyer prosedir, petet nou pe demande ki mannyer sa bann prosedir pour elekte sa bann zenn ki pou swazir, OK, ou pou reprezant distrik, tel distrik, Mont Buxton, Saint Louis, Beau Vallon. Ki sa bann prosedir ki ganny servi, petet ou enn parmi sa bann dimoun, ki sa bann prosedir ki ganny servi pour elekte sa bann zenn, ousinon pour sa bann zenn ganny nominen? Mwan, mon letan, mon ti chairman brans, chairman lazenes, chairman komite lazenes o nivo distrik Anse Etoile sa letan. Apre sa, mon ti form par Konsey Nasyonal Lazenes, lo son komite egzekitif. E lo komite egzekitif, mon ti ganny swazir, akoz bezwen anvoy en manm, mon ti ganny swazir konman sa manm ki pou reprezant Konsey Nasyonal lo Lasanble Lazenes. E par, ou annan lezot distrik, ki li atraver son distrik, bann zenn ki form par komite lazenes, sa ki nou apel DYC, District Youth Committee, i annan bann zenn, zot swazir lekel the best zenn ki pou reprezant zot distrik. E i ankor egziste sa? E i ankor egziste sa. Si pou sanze metod seleksyon, sa i en lot keksoz, sa nou a gete going forward. Akoz mwan, a mon avi, napa tou, sa bann keksoz i pa ganny set in stone, nou dir ou bezwen reste koumsa. Ler nou pe evolye ek sitiasyon, ek lemonn, nou osi bezwen evolye dan nou fason fer. Si pou annan sanzman ladan, why not? Me an se moman, se atraver distrik e osi atraver lekol. Atraver bann lekol, ou ganny bann lekol ki nomin zot bann reprezantan osi ki pou kapab asiz Lasanble Lazenes. E nou et fran, Kevin, si ou en zenn ki pa enterese dan devlopman ou pei, ou napa okenn lentere pour ou kontribye anver ou kominote, ou napa okenn lentere dan ou ledikasyon, ou enn ki pa pe montre okenn potansyel, parey nou dir, ou deside pour al en lot direksyon, klerman ou pa pou enn ki pou ganny swazir. Wi, si nou pou et fran, wi, pa pou enn ki pou ganny swazir. Byensir, bezwen en zenn ki montre lentere, en zenn ki angaze ek son distrik, en zenn ki angaze ek lezot zenn dan distrik. Akoz, mazin byen, i en reprezantan bann lezot zenn dan son distrik, i en reprezantan bann zenn dan son lekol. So, bezwen en zenn osi kapab vin delavan pour dir, look, mon annan lentere lazenes, mon annan lentere mon pei a ker, e mon anvi vin fer kontribisyon pozitiv pour mon pei. E en zenn koumsa, i ganny swazir, but mon pa krwar nou devret les bann lezot zenn ki pe tonm alekar, tonm alekar. E pa met zot, pa involve zot at all. Mwan, mon krwar si nou en zenn ki angaze ek tou zenn, nou bezwen osi angaz sa enn ki pe al alekar. Look, en zenn i fer fas ek tou sort kalite panse, refleksyon ki parfwa i annan i deroute. But, eski nou les zot deroute? Si nou, nou dir nou annan zot a ker, nou bezwen rod en fason ki mannyer nou extend en lanmen e anmenn zot on board. Look, ou osi ou annan en par. Ou osi ou annan en rol pour zwe, ou annan en kontribisyon. Nou value kontribisyon. Kekfwa se sa ki nou bezwen fer ek sa bann zenn ki pe deroute, pour dir li, look, ou osi nou value kontribisyon dan lakominote e dan lasosyete Seselwa. I vreman enportan. Nou koz lo bann zenn ki dan lekol, me par kont an se moman, nou vwar bokou bann zenn profesyonnel. Nou sorti en pti kou dan letan lekol, nou antre dan lemonn travay. Dezole pour dir, la i realite. Sorti dan lekol, ou antre dan lemonn travay. Mon krwar nou tou nou'n pas ladan, sorti dan la, bann ki dan lakour ki pe swiv nou ozordi. Par kont, mon dir ou, pour ou ki le partisipe pour donn nou kestyon, nimero pour text i BZS 252 01 70, ou sinon ou kapab donn en pti call lo 428 97 64. Si ou'n pas dan leksperyans Lasanble Zenn, do anvoy nou en pti text, share ou leksperyans avek nou, ou pwennvi, e nou ava, of course, kontinyen nou konversasyon avek Kevin Vidot, ansyen manm Lasanble Lazenes e osi Lasanble Nasyonal. Now, Kevin, nou, parey mon dir ou, nou sorti dan letan lekol, nou vin dan letan travay, parey nou dir, 15 a 30 an, 30 a, annou met li 45 an, 40 an, sa bann zenn ki la, zot santi, be, kote mwan mon fit in mwan? Nou en pti pe perdi. Mwan, mon pou dir mon en pti pe perdi, mon en pti pe perdi la. Mon pa konnen si mon vye, si mon zenn, me mon pa vreman vye akoz mon ankor annan bokou pour donnen, pour fer mon pei. So, ki arive la, Kevin? Mon krwar nou bezwen rekonnet sa group la, parey ou pe dir, kekfwa 35 an, 30, 35 an, a 45 an, parey ou pe dir, se sa ki nou apel nou working class. OK? Nou bann zenn ki'n al lekol, segonder, post-segonder, sa ki'n al liniversite, whatever. Me la prezan i pe antre dan lemonn travay. I pe vin travay, savedir i pe vin kontribye ekonomikman dan son pei. E byensir, ou pe konmans vizyon en fitir pour lekor. Si ou anvi form en fanmir, si ou anvi en lakour, konpran? Si ou anvi en transpor, whatever. En rev ki ou kapab annan dan lavi. Eski ou santi bann zenn konmela nou'n perdi en pti pe sa? Mon krwar nou bezwen realim sa dife dan nou. Ler mon dir realim sa dife, mwan mon krwar nou pa pe vreman eksplwat full potansyel nou abilite pour nou kapab reve, parey mon dir, dare to dream and dare to live your dream. Akoz? Mon pa konnen si sitiasyon, lanvironnman in tant pour fer nou bann zenn, me si mon dir zenn, sa kategori ki nou pe koz la menm, akoz ou ankor zenn, byensir, parey ou pe dir sa la, ou ankor zenn, ou pa vye, ou ankor for, ou annan lenerzi pour donnen pour kominote, pour lasosyete. Mon mazinen ki parfwa lanvironnman i tant pour fer en dimoun asize dan en kwen, santi li konman en viktim, rather than li menm li kreater son prop desten. Mon anvi ki nou ariv en direksyon kot en dimoun, en zenn, en imen, sa laz ki nou pe koz lo la, i war son lekor konman li menm li ki devret sa kreater, en, son prop desten. Se li menm li ki bezwen unlock the full potential of son lespri pour li kapab met sa an realite. Konnen once ki ou napa en vizyon, en gran filozof grek i dir ou koumsa, konmsi si ou napa en vizyon, si ou napa en destinasyon, i dir ou napa any favorable winds. Konmsi napa en divan favorab pour ou. Seneca i apele, en. So, sa ki enportan pour mwan, se once ki ou annan en vizyon, once ki ou annan en destinasyon, i fasil pour ou aziste ou lavwal, ou bato, pour ariv kot ou destinasyon. En zonm ki napa en rev i mor. Wi. E tou, mon pa agree avek ou. En zonm ki napa en rev i mor. I pa vedir ou pa pe viv. Toultan ou ankor vivan, ou bezwen kontinyen reve. Se sa ki nou bezwen kontinyen enstrir nou bann zanfan, enkilke dan nou bann zanfan, dan nou bann zenn, ki dare to dream. Me selman si nou tro reve osi, nou pa pe action lo nou dream. I annan en problenm la. Yes, dare to dream. Nou bezwen dare to dream, me osi And dare to live your dream. Live your dream osi i enportan. Me eski petet ou santi annan nou bokou ki petet nou, annou et realistik, dan lepase nou'n ganny tro dir ki ki mannyer pou fer, zenn in ganny ankadre, spoon feed, parey nou dir, spoon fed, ki prezan, ozordi nou pe sey sanz sa mindset pou dir, bon, OK, sa menm zenn ki ou'n spoon fed li, ou pe dir li, bon, OK, la prezan mon bezwen dir ou, al pran sa laliny, al lapes. I santi li en pti pe pa konnen ki pou fer la, li. Ou konnen, Sylvie, parfwa nou tant pou normaliz tro bokou keksoz. OK. Nou tant pou fer tou dimoun konform dan en sel bwat. Tou dimoun konform atraver en sel pattern. Me mon pa krwar imen i ganny kree pour sa, mwan. Imen i ganny kree inik dan son prop fason, ek en abilite pour li kapab kree ek son lespri. E atraver ou kreasyon ek ou lespri, se la ki ou kapab fer bann pa pour kapab evantyelman ariv dan sa state ki ou'n envision dan ou lavi. OK? So, ler nou tro normaliz keksoz, nou pe fer tou zenn, look, nou tou nou bezwen mars kote drwat. Be si enn i der pour mars kote gos, ki i fer? Ou konpran? Be sanmenm sa ki parfwa nou pez lo inovasyon. Konpran? Mon dir Sylvie, look, ou pou zis ariv dat ou. Ou Sesel, ou pa kapab ariv plis ki sa. Akoz Sylvie pa kapab vin en zournalis CNN? Konpran? Akoz Sylvie pa kapab dare to dream ki ariv dan enn bann gran lakonpannyen enternasyonal, pe run en lakonpannyen enternasyonal? Ou konpran? Nou bezwen aret normaliz e allow nou bann zenn, nou bann dimoun, pour zot kapab dir, look, the power pour mon create i la anler, i dan mon lespri. And the power to create my thoughts into action, se avek mwan. I pa ek en lot dimoun. Sa latitid pour nou asize, Sylvie pou fer pour mwan. This is what i fer nou ariv dan en pwen kot nou statik. Statik, parey ou pe dir sa mo ki ou'n servi, the spoon feed effect. The spoon feed effect, mon apel sa mwan. OK? Ou asize, I'll give you, si mon pa donn ou, ou pou reste mon lafen. Non! Mon vant, se mwan ki kontrol. Mon lanmen pour met kwiyer dan mon labous, se mwan ki kontrol. Ou donn mwan, pa donn mwan, it doesn't make any difference pour mwan. Mon bezwen get up and go. Al ser sa ki mwan mon santi pour mwan. Pa sa ki ou santi, Sylvie. Me mwan sa ki mon santi pour mwan is what I need for myself. Se sa ki mon pou ale pour mwan serse. Mon annan en kestyon ase enteresan ki'n antre, Kevin, nou dir topik konversasyon i en landrwa kot nou demann bokou kestyon, me pa neseserman petet ganny reponn. Ou annan tou drwa pour dir mwan non, ouswa wi, ou anvi reponn, dapre etik lapres. Mon ganny en teks ki'n antre, i dir, bonzour Kevin, ki mannyer ou konpar Lasanble Nasyonal dan ou letan e konmela, Kevin? Lasanble Nasyonal. Enteresan kestyon sa, en? Mon kontan bann kestyon ki pe antre la. 252 01 70, 428 osi. Donn en pti call pour zot kapab share zot leksperyans. 428 97 64. So, 252 01 70. BZS avan. Anvoy nou text, anvoy nou call, silvouple. Wi, Kevin, nou kontinyen. Ki mannyer ou konpar Lasanble Nasyonal la konmela avek dan ou letan? De diferan letan sa, en? De diferan letan. Annou realistik. Annou, let's take the look at the elephant in the closet. Politikman, i de diferan letan. De diferan letan. Annou pa antre dan politik selman. Non. Annou leksperyans konman en zenn manm Lasanble. Egzakteman, nou bezwen get sa de fason obzektif, en? Wi. I de diferan letan. E ler ou get ozordi, Lasanble Nasyonal nou pe koz la, en? Wi. Ler nou get Lasanble Nasyonal dan mon letan, ti en lepok. Wi. Ti annan administrasyon, ti annan Lasanble. Wi. Menm parey. Ozordi, ou annan en lot sitiasyon osi ki preski menm parey. Wi, ou annan Lasanble ki an mazorite, ki pour gouvernman, ki la. Me selman i en sanzman ki'n arive, en reform. But, nou bezwen realize ant mon letan ek la, i annan kantite lannen ki'n arive. Kantite sanzman ki'n arive an term lespri imen ki'n anvi. Ek sa ki'n arive, nou konpran, imen pe Seselwa, nou dir imen Seselwa, in anvi bouz dan en direksyon. Me pour bouz dan en direksyon, i pa vedir neseserman ki annan en sanzman, transformasyon dan fason fer. Konpran? Lepok in sanze, me mon krwar ki bezwen, pour et fran, mon kontan fransiz mwan, mon krwar ki bezwen arive se en sanzman fason fer, petet, ki pou anmenn sa ki nou anvi vwar dan Sesel. Eski petet ou santi la konmela i annan plis sa, bann manm Lasanble sirtou, zot annan plis sa liberte pour eksprim zot lekor, pour defann zot pwen, pour vin avek bann mosyon ki en pti pe pli inovativ, e dare I say, to a certain extent, zot pe epanouir konman bann manm parlman. I annan bokou bann travellings ki nou war bann manm Lasanble ki pe ale, ki pe ganny akse avek bann lezot parlman enternasyonal. Eski sa ou santi i pe ede pour devlop nou Lasanble Nasyonal? Ou konnen, i bezwen konmans ek en sanzman mindset. Ou kapab annan tou loportinite. Wi. Si ou mindset kanmenm parey, i pa anmenn okenn evolisyon de fason fer. Ozordi, ou annan en setting, Lasanble ki an mazorite, gouvernman, parey mon dir, gouvernman ki o pouvwar ek Lasanble i an mazorite. OK? I annan en krentif la, en tandans ki, look, i kapab annan en repetisyon ler ou annan tou pouvwar, wi, ki ou tant pour gid ver en sel direksyon. Nou tou annou bos en sel direksyon, malgre Lasanble i annan trwa rol pour zwe li, en. I annan sa rol oversight pour zwe, ki mwan mon swete ki sa Lasanble ki nou annan ozordi, i zwe sa rol oversight. Oversight vedir lo biznes gouvernman, lo travay gouvernman, Lasanble i annan pour kestyonnen. In other words, nou apel li en watchdog. Watchdog. OK. So, mwan mon le ki nou bann manm parlman i annan sa mantalite lespri, ki mwan, a mon avi, mwan mon ti annan a mon lepok, pe enport ki gouvernman ki ti la o pouvwar, pour kestyonnen. Donk, mwan, mon toultan krwar dan en mo why. Ou le enplimant en keksoz ki, wi, mon pou demann ou, why eski ou anvi enplimant sa? Ou anvi met en bazar, en legzanp, ou anvi met en bazar an vil, why ki ou anvi met en bazar an vil? I enportan ou eksplik mwan why, pour mwan war rezondet par deryer en desizyon. E pour mwan, once ki mon konpran rezondet par deryer en desizyon, i enportan pour dir, be sa desizyon, savedir i en desizyon ki agreab pour lapopilasyon. Pour mwan, sa ki enportan, pe enport ki kouler sapo politik ou mete, nou bezwen annan bann manm parlman ki fer bann louvraz ki alafen, ler son sitwayen ki pe reprezante, the representative role ki zwe, son bann sitwayen pe regard li, dir, look, be mon manm parlman, i pa pe zis toe the line, me selman i pe vreman reprezant mon krwayans, i pe reprezant mon bezwen, i pe reprezant mon lentere, pa en lot lentere. Wi. Konnen sa, i annan toultan sa krentif ki ou ganny elekte lo en platform, ou ariv dan Lasanble, ou tant pour le dir wi a tou keksoz. Wi. Non. Annefe, mon ti pe al demann ou sa kestyon, eski parey, ou en ansyen manm Lasanble, mon permet mwan pour demann ou sa kestyon. Yes. Elected by the people, me de ki nou antre dan sa lasal, we are not of the people, we are of the party. Sa P i menm parey, i letter P, me the people, sa bout deryer, people, i sanze, i vin party. Eski napa sa balans? Eski, parey nou pe dir, i annan ki diriz ver plis lo parti rather than ekout son bann constituencies ki pe koz ek li, ki pe demann li ki pou fer devlopman nou distrik. Annou koz en pti pe lo la. Mon krwar sa ki bezwen annan se matirite politik. Wi. Matirite politik pour fer en manm realize ki bezwen en balans. Byensir, ou ganny elekte lo en platform en parti politik, unless ki ou ganny elekte lo en platform endepandan. Eski i manke bokou sa isi Sesel konmela? Mwan, mon krwar, a mon avi personnel, ek tou fransiz, mwan, mon krwar nou devret ankouraz plis zenn, mon pou servi sa mo zenn ekspreseman, plis zenn, pour zot anvi met zot lekor delavan, pa okenn ki platform, me lezot platform personnel, pour reprezant zot kominote. Savedir, pour ou, annou koz fran, si lot eleksyon i vini, ou ti pou pli apresye si sa ti annan ankor bokou plis bann kandida endepandan? Wi. OK. Senserman, wi. Why? Ou konnen, parfwa, ler ou tann pran en sel kalite pwennvi, wi, i pa healthy pour evolisyon demokrasi. E menm zis de pwennvi osi. De pwennvi osi, i pa healthy. E either, en legzanp, mon pou servi kouler ki napa nanryen pour redir politik, i either gri oswa nwar. Wi. Konpran? Me ler ou annan en lot dimoun, en lot group dimoun ki prezant, me ler ou met blan ladan, ou azout li. Ah, i fer li vin zoli. Mwan, mon krwar dan levantay ki nou bezwen anmennen, nou potansyel, nou pep konmsi, nou pep i en pep ki entelizan. OK? I annan bokou dimoun out there, enkli ou, Sylvie, bokou dimoun out there ki annan sa potansyel pour reprezant zot distrik, reprezant zot pei, akoz an prensip, ler ou pe vin dan Lasanble Nasyonal, ou osi pe debout, pe rod lentere ou pei, pa zis lentere personnel, ouswa lentere personnel ou parti politik. Wi. Se sa, mon krwar, ki en distenksyon nou bezwen fer. Ou ganny elekte par lepep, me nou bezwen kontinyen realize, e nou, konman politisyen, well, mon pa ladan ozordi, me bann politisyen bezwen realize ki, look, be se lepep ki annan pouvwar. Se lepep ki'n met nou la. Eski ou krwar petet annan de ler, manm piblik li menm li, annou koz, nou servi sa mo lepep, i annan de ler bliye sa pouvwar ki zot annan dan lanmen to make or break. It's not really politisyen ki make or break. Non. It's the people who make or break. Eski petet annan de ler nou Sesel nou konfize ant le de? Yeah. Mon krwar i bezwen en kiltir sa. Ou konnen, pour sanz en kiltir, i en pti pe difisil, i pran letan parfwa, si ou napa en sok ki ganny anvoye dan sistenm pour sanz the whole culture. E se sa ki bezwen arive. En sanzman culture, en sanzman mindset. OK? Wi. Nou annan en pep ki'n grandi dan en serten striktir politik, fason vwar keksoz. Wi. Kekfwa zot in vwar politisyen konman bann sover. Ou konpran? Ler mon servi sa term de sa fason, de fason byen diplomatik, OK? Me selman nou, ozordi, kot nou demokrasi in arive, lepep Seselwa ki annan sa pouvwar, sa vot dan son lanmen, i bezwen realize, look, but the power lies in my hand. Se mwan ki swazir, e se mwan ki apwente, e se mwan alafen ki pou zize ki mannyer mon bann politisyen i fer anver mwan. Se lepep ki annan pouvwar. Toultan nou dir, look, the people pa napa pouvwar zis dan 5 an li, sak 5 an li, non. Lepep i annan pouvwar throughout manda en politisyen, pe enport ki nivo. Lepep ki annan. Akoz look, dan demokrasi la, parey nou kontan dir demokrasi, se the majority is always right, ki mon pa tro tro krwar parfwa mwan, dan serten sirkonstans. OK? Akoz parfwa ou war bann group dimoun ki pe advocate for minority groups. Wi. Mon osi krwar nou devret advocate for minority groups. Eski petet ou santi sa i en mankman, kot nou vwar, annou pran en legzanp parey, nou vwar decriminalization LGBTI, me napa nanryen de plis ki'n ganny fer. Eski petet i devret annan, alafen, en manm reprezantan dan Lasanble Nasyonal ki pe koz pour sa group minorite, ou sinon plis bann manm Lasanble ki petet ki reprezant bann dimoun avek dezabilite, across the spectrum, parey nou pe dir. Egzakteman. Sylvie, ou annan pei ozordi, zot bann sistenm parlmanter, zot annan keksoz ki ou apel affirmative action. Affirmative action, se kan dan ou lalwa, ou dir, look, dan ou Lasanble, fer konmsi en legzanp, ou annan 30 manm, en seat ladan ou rezerve pour madanm. En legzanp sa, en. Wi. En seat ladan ou rezerve pour en dimoun ek dezabilite. En seat ladan ou rezerve pour en dimoun dan lakominote LGBTI, parey ou pe dir sa. I annan sistenm. Mon pa tro krwar dan en sistenm affirmative, mwan, en. Wi. Mwan, mon krwar dan the natural process of en matirite. Wi. Devlopman. Akoz parfwa lontan pour servi lalwa pour tou keksoz, it does not work. I bezwen en sistenm kot i annan en serten nivo lakseptans. Wi. Sa nou apel kot nou embrace diversity. Nou bezwen war fason ki nou embrace diversity. E mon krwar parey ou pe dir kot, look, en manm parlman, i reprezant diferan group de kominote li. Diferan minority groups or majority groups. I reprezant en diferan group. So, i devret a son lentere, a mon avi, pour li reprezant sa bann minority groups osi a sa nivo nasyonal. Kevin, mon kestyon. Kevin ozordi, Kevin yer e Kevin dan lefitir, diferans, sanzman? Yes. Progre? Pour mwan personnelman? Wi, Kevin, lepase, leprezan e lefitir. Si mon pou et fran, ler mon get mwan en pti pe dan lepase, en pti pe naiv dan lepase, wi, mon pou et fran. Mon ti en pti pe naiv, antre dan politik, ek bonn fwa pour fer dibyen, pour rann, to give back dan mon kominote. Eski ou krwar petet parfwa sa bann, the fact ki ler ou antre dan politik tro zenn, ou ganny manipile pour, mon pou apel li manipile, to a certain extent, ki ou perdi ou prop who you are. Who you are. Oubliye pour demann sa kestyon, who am I? Egzakteman. This is why ozordi, parey mon dir, mon kapab look back, wi, e mon dir, look, mon pa pou sanz sa leksperyans for anything in the world. Good or bad, it's a learning experience. It's a learning, good or bad, it's a learning experience. Wi. Mon mazinen tou sa la pe azout ansanm pour mon prop dibyen going forward. OK. Where I need to be, where I want to be, yes, e tou sa la i pou azoute pour mon ariv laba. Me ler mon pou get mwan dan lepase, en pti pe naiv, wi, antre tro zenn, mon pa tro krwar. Are there things ki ou ti wish ou ti done differently? No. I'll tell you why no. OK. Mon krwar menm bann fot ki'n ganny komet, wi, it was needed pour mwan learn and grow. OK. It was needed. Mon pa tro krwar dan zis dir menm plito mon ti'n sanze. Non. Sa in ed mwan pour be what I am today and what I need to be tomorrow. An eye opener? Yes, it was. Konnen ler mon antre, mon dimoun ki krwar dan transformasyon, sanzman mwan, en. You know the concept change la, it's a good concept. Wi. But parfwa nou tant pour koz lo change an lyen politik. Wi. Non, change should be happening every day, nou, dan nou lavi konman imen. So sa transformasyon ki bezwen arive toulezour, nou become On a personal level osi. Of course. I mean, if you want change, bon, annefe, mwan personnelman, mon believe change starts with you. Konman endividyel, personnelman, mwan, Kevin, mon pa konnen si ou agree avek mwan. Yes. Ou bezwen konmans enplimant sanzman dan ou lekor, ou mindset, ou fizik, e apre, sa change, parey nou a dir, i ganny cascaded out, parey nou dir, i ganny projected. Yeah. Exactly. Ou konnen, e egzakteman ki mon leksperyans i vin koumsa. Mon ti antre ek tou bon lentansyon, me parfwa mon war mwan, look, me mon pa ti ekspekte sa i koumsa. Mon pe anvoy en pe latet ek serten keksoz. Bokou kestyon. Bokou kestyon, pe challenge serten keksoz. Why? The why question. Pe challenge en pe keksoz. But it got to a point, mon ti realize ki, look, parfwa i annan bann kestyon why i en pti pe danzere pour demande. OK. But it was good. I fer mon realize, look, but kekfwa mwan, mon ti'n avan dan mon letan. Kekfwa mon ti'n ariv en lepok ki politik pa ti ankor pare pour arive. Kot Eski ou santi petet, parey mon pou servi sa mo ki ou'n servi, eski ou santi petet ou ti'n, at one point or another, kit lezot deryer, ou ti'n resevwar sa matirite politik, parey ou apel li, ki Ou pe kestyonnen why, akoz, e ou demann ou kestyon, who am I? Egzakteman. Ou konnen bokou dimoun i anvi ou conform to. OK. Mon pa en dimoun ki conform to any pattern ouswa sa ki ou le set mwan. Mwan, mon pou choose pour mon kestyonnen. When I need to question. OK. Dan bonn fwa sa, en. Konnen dimoun i annan tant pran, parfwa dimoun ou politisyen i annan lespri ki si ou pe kestyonn zot pran desizyon, it's a bad thing. Non. Mwan, si en dimoun i vin kestyonn mwan pran desizyon, it's a good thing. Why? I fer mwan realize, was it the right decision ki mon'n fer? E menm letan pour edik en dimoun. Egzakteman. Akoz pa tou dimoun ki byen konpran. I annan dimoun i pran, annou pran lekol, legzanp, dan laklas, i annan zanfan ki tarde aprann. E si mwan, konman en sitwayen mon pei, mon vini, mon pe konstaman demann ou menm kestyon, se akoz petet sa mannyer ki ou pe eksplik mwan, i pa pe fer mwan konpran. Yeah. E petet in ler pour ou, konman en dirizan, ou sinon en dimoun ki pe donn sa lenformasyon, sanz ou metod, simplify li, reget ou vokabiler, e redir. And after all, the people require you to say it more than once. Yeah. Ou konnen, it is in the repetition ki keksoz i ganny etabli. Wi. Parfwa ou tant pour krwar ki mon'n dir en fwa, OK, tou dimoun i konpran. Non. Parfwa dan repetisyon, repetisyon, e osi repetisyon, i ede pour en keksoz ganny etabli, wi, e ki lamazorite, byensir pa tou ki pou konpran. Wi. Let's be realistic. Me selman ki an gran mazorite, dimoun i konpran what you are all about, e ki ou lentansyon pour fer en keksoz. Ou konnen, ou dir mwan keksoz taler, mon pe puzzle about that question dan mon lespri, mon get mon de trwa lannen pase, mon get mon ozordi, mon get mon dimoun ki ankor pe still pa pe viv pour ozordi, I'm still seeing myself in the future, en. E se sa ki mwan mon anvi ankouraz nou bann zenn pour fer. Pa vwar ozordi parey ou ete, pa vwar lobstak ki annan otour ou pour ou pa kapab achieve. Konnen, i annan dimoun i dir, man, parey ou pe dir, I wish mon ti annan mon lakaz, mon ti annan mon isi, mon laba. Me selman mon konnen mon saler mon pe gannyen ozordi, pa ni mon kapab afford mon ganny lakaz. Please, once ou kontinyen focus ou lentansyon, ou latansyon lo the problem. Negatif. Negatif. Wi. I pa pou ed ou annan grander lespri pour dir, look, what are the possibilities out there pour mon kapab achieve sa? Si nou bezwen fer, si nou bezwen focus, kot nou met nou lenerzi, nou latansyon pour ete, en? Yeah. Where we put our energy, nou latansyon pour ete. Donk lekor i generate en ta kalite lenerzi li. Positive and negative, en? The simple term pour met sa. Wi. Positive and negative. But if you put your energy on negative thoughts, i pou yield pour ou, i pou anmenn anver ou negativity. Non, annefe, parey si tou le bomaten ou leve, ou dir, mon fatige, mon malad, mon pa pe kapab. Annefe, tou le zour ou leve, ou pou santi ou fatige e pa pe kapab. Egzakteman. Parey i annan en sanson osi, si ou permet mwan, Sylvie, i annan en sanson, nou kontan sa, i annan dimoun i sante, mon ne mizer, mon mor mizer. But that's a wrong song. Wi. A mon avi, pe enport zot kontan sanson ouswa non, mon pe mean the concept sa bann parol, mwan, en. Wi. The word itself. Si en dimoun i met dan lespri, look, mon ne dan en serten sirkonstans, mon pou mor koumsa, in fini set himself or herself to fail. Ki i pa pe al okenn par dan lavi. Me ler en dimoun i leve bomaten, i dir, look, malgre mon sirkonstans around me, I will be great demen. Mon pou gran demen, mon pou isi, mon pou demen laba. Aha. Ou pe konmans set yourself dan lanvironnman. You are creating, ou pe kree en prop lanvironnman pour lekor. Parey ou dir, everything i konmans la anler avan. Wi. Dan lespri. The will to let it happen. Egzakteman. Then i annan en manifestasyon fizik ki anmennen. Mon pas en landrwa every day, mon war en keksoz, en legzanp, mon war en keksoz. Mon war, OK, let's be frank. Mon pas en landrwa toulezour, mon war en bato in mouye dan delo. Mon dir, I want this boat. Mon dir, mon anvi en bato, mon napa en bato. Mon dir, selman mon ti a kontan en bato, mon kontan lapes. Mon dir, mon ti a kontan en bato. Every day, mon dir, selman napa en nimero la pour mon call dimoun, si pe vann, si pa pe vann, whatever. Mon pase, pase toulezour. You know what? A couple of days back, en dimoun i anvoy mwan en portre lo WhatsApp avek en nimero telefonn, the same boat with the number. The same boat. Ou kapab mazinen what is the power of your mind. Mon konnen si ou krwar dan keksoz koumsa, Sylvie, the law of attraction. Ah, non, non, mon pa agree. Anyway, mon en dimoun ki believe dan lenerzi, mon believe dan sa bann filozofi ki ou pe koz lo la. So, wi, mon pou dir ou, wi, annefe, mon pou donn en legzanp. Toulezour mon leve, mon get lakaz mon vwazen, e mon dir, zot, mon ti a kontan demann li aste sa lakaz. Toulezour mon demande, mon dir, toulezour mon pou demann li pour aste. Zanmen mon demande. E annefe, yer, mon pe fouy dan mon bann mesaz lo Facebook, mon war en mesaz kot sa madanm in koz ek mwan dan lepase. E mon lespri dir, be zot, akoz mon pa zis senpleman demann li? Madanm entel, eski zot pe vann zot lakour, ou konpran? So, i enportan. Pran de bann desizyon parfwa, mon dir. Make the step. Exactly. Pran sa. Ou konpran, i annan bokou dimoun ozordi, parey ou pe dir, i annan bann wishing ki zot fer, zot ti a byen fer sa. But the next thing ki manke zot se fer sa pa. Wi. Just a phone call away. Lev sa telefonn, madanm. Do not be scared to fail. Si wi ouswa non, at least you know you did. Ki nou bezwen ankouraz nou bann zenn, nou, do not be scared to fail. Pa bezwen per pour ou fail. Eski ou krwar petet sa bann zenn, i annan bokou ki, sa i nou met lafreyer bann zenn? Mwan, mon krwar i en kalite presyon petet ki ganny enpoze lo zot. Wi. E ki mannyer, par paran? Par paran petet, ou par lasosyete, par lasosyete. Si ou'n fail, in fini mark ou konman en failure. No! Failure i en step to become better, a mon avi. Annou pran en legzanp. Sorry, mon pe koup en pti pe, nou letan en pti pe fini. Annou pran legzanp lo bann zenn ki an se moman, nou annan bokou bann fleo sosyal, Kevin, drog i en problenm, alkool osi i en problenm ki petet nou normaliz li par lasosyete, ki ler nou en bwarer, nou dir, be sa i ok, al di bwar sa. Me selman ler nou en droger, be se doner pour en droger. Isn't it not the same thing? It is. It is exactly the same thing. I sibstans. You know, drog osi en sibstans, lalkol osi en sibstans, malgre li, parey ou dir, in ganny normalize, in ganny legalize, ki ozordi ou pou vwar dan nou sosyete Seselwa, petet ki lalkol pe fer en ta dega osi. Kekfwa sel keksoz akoz bann dimoun pa tro target lalkol, se kekfwa zot dir ou drog, bann dimoun pran drog, i konmans fer bann keksoz delenkan, vole, bann keksoz koumsa. But still, lalkol osi, i kas en ta fanmir, i kas lasosyete. Vyolans domestik. Vyolans domestik. Lager. Lager. Konnen, dimoun i perdi louvraz, bann bon arsitek, en legzanp, kontrakter, mason, sarpantye, tousala, parfwa i perdi sa bann talan, abilite atraver lalkol. E nou bann zenn ki pe tonm dan sa bann fleo, Kevin, petet ou enn ki en manm Lasanble Nasyonal, ou dan ou distrik osi, petet i annan bokou bann zenn ki'n ganny afekte par sa bann fleo, petet kestyon ki, ou kontribisyon ou'n fer pandan ou letan pour ede sey redres, parey nou dir, sa sitiasyon, e ler ou gete ozordi, ki ou pwennvi? Seki mon'n fer dan mon letan konman manm parlman, se ankouraz nou bann zenn pour partisip dan bann aktivite pozitiv. Spor, kiltir, ou anything ki annan pour fer bann keksoz pozitiv. So, kapab met zot lenerzi dan bann keksoz pozitiv. Konnen ler ou donn zenn en lot semen, i pa pou ale en diferan semen. Ler mon dir donn en lot semen, pa vedir ou dir li, this is the path, walk in it. Non, i vedir ler ou montre li, look, sa semen i al ver negativite sa. But this path, i annan potansyel, dapre ki ou anvi pour achieve. E mon krwar sa ki nou bezwen fer nou. Nou vwar bann zenn pe tonm dan bann sitiasyon, mon krwar nou bann politisyen e lezot dimoun dan lasosyete, i bezwen rod en fason ki mannyer nou vin ansanm. This is where mon krwar nou bezwen tir partizan, politik partizan met akote. Ki mannyer nou kapab vin ansanm otour en latab, asize, diskite. This is the problem, this is the elephant in the room. Sa i problenm ki egziste ozordi dan nou lakominote. Ki mannyer nou kapab met lanmen ansanm, ki mannyer nou kapab met lanmen lo sa pyos, pour nou tou donn en koudmen, adres sa sitiasyon e montre en united front. Se sa ki nou bezwen nou. Konnen parfwa nou bann dimoun i get nou, parfwa nou divize lo serten topik. Serten topik ki mon krwar nou devret align nou bann resours, kapital imen mon pe koz lo la, align nou bann resours e lezot resours osi tou, pour nou kapab met lanmen nou tou, pour nou anmenn en solisyon pour serten problenm dan nou pei. Konnen parfwa i fasil pour serten dimoun pran sa popilis, les mon dir sa koumsa, pour zis sot lo en kote fence, ouswa asiz lo fence. Mwan, mon krwar nou tou ler in ler pour lager kont serten keksoz ki negatif dan nou sosyete, tou dimoun i bezwen met lanmen lo la. Napa en zafer, la mon rod en fason ki mannyer mon ganny en pwen politik, la mon rod en fason ki mannyer mon ganny en pti pe plis siporter. Non. Annou asize nou tou. This is wrong, annou adres li. Sa nou bezwen fer, nou tou nou dir, we are behind it. Ler pep Seselwa pou vwar sa, i dir, look, be si menm politisyen kapab asiz otour en latab, agree lo serten size komen, ki annan lenportans enportan pour Sesel, we are behind them. Mon annan en kestyon ki'n antre, be ki lopinyon pour zenn ki grandi mal dan fanmir, i deside pour sanz son lavi e i fer sikse kelkonk, piblik i kritik deswit, konman sa fason i pe rod latansyon, i en pti what, en pti man, en pti girl. Sa zenn in sey epanouir li, in sey servi loportinite ki i annan pour li devlop son lekor, i pe sey tir li dan sa fleo, parey nou dir, pa akoz mon'n grandi lo pon Manmel ki mon bezwen mor lo pon Manmel. Egzakteman. I annan en pwen kot osi mon bezwen al avan, mon kapab vin en dokter, mon kapab vin en syantis, mon kapab vin en antreprener. Me lasosyete i ankor annan sa bann label, Kevin. Ou konnen, en keksoz ki mon krwar bezwen sanze lasosyete Seselwa, se nou bezwen aret kritik sikse. Wi. Nou annan en problenm, nou. Ler Sylvie fer sikse, tou dimoun i lo ou, pe kritik ou, get li ozordi, pa konnen ki i ete, pa krwar ki i ete, get ki mannyer i koze, you know? Ouswa in dormi avek entel. Egzakteman, in dormi avek entel pour li ariv la. Wi. Ouswa in vole pour li ariv la. Non, look, pep Seselwa, konmsi nou tou konman imen, nou bezwen aprann aplodi. Mon met mon boulpen ater, mon fer sa. Nou bezwen aprann aplodi sikse. OK? Nou bezwen aprann ankouraz sikse. Ler en zenn i war nou pe ankouraz sikse, pe aplodi sikse la, you know what? I pou dir, look, be mwan osi mon bezwen get up kot mon ete lo sa sez e al rod sa sikse mwan. Be konnen ki parfwa, konnen nou tro met lanfaz lo failure, ou a dir failure i good. Parfwa dimoun i dir, mon krwar dan pity party, mon apel sa pity party. Ler dimoun in fail, nou a dir, ah wi, Sylvie, ou konnen, sorry, fer lapenn. Non. Wi. Ler, ou pa vin dir ou fer lapenn. Mon fason, me mon pou sekwe ou, mon anmenn sa sok ki mon pe dir, pour dir, look, pe enport ki pe arive otour ou, pe enport dan ki lanvironnman ou ete, ou annan pouvwar dan ou pour sorti. Parey ou pe dir, sa boug ki lo pran manmel, en legzanp, pour sorti, e pour osi, i annan en sanson mon ekoute, i dir, li sorti manmel pour li donn son manmel lakaz lo en montanny. Yes, but it's good dream. Yeah. Ou konnen, pa akoz ou pa'n, mon osi, si mon pa pran mon background, mon osi mon grandi. E si mon permet mwan pour demann, eski mon kapab demann sa kestyon, eski ou enn sa zenn ki'n ganny sekwe, ki'n ganny souke? Yes. Pour releve, pour ouver ou lizye, pour war? Of course, Sylvie, mon grandi an mazorite par mon lavi segonder avek mon manman, wi, tousel. E ozordi, devan televizyon, mon anvi dir mersi. Gratitid. Wi. Mersi, mon manman. Humble. Yes. Mersi. E sa i enportan pour mwan, en. Wi. Konnen, ler ou grandi, mon konn mon lanfans, mwan. Mon konn ler mon pe grandi. Pa'n fasil, li. But, mon pa'n anpes mon sitiasyon, sirkonstans lavi a sa letan, anpes mon reve e travay. The word work. E travay pour mon ariv kot mon arive ozordi. Please, mon pa ankor settle, mwan. Mon pa ankor arive, actually. There's still more work pour mon fer personnelman. Wi. Me selman ki mon le dir nou bann dimoun out there, look, pa bezwen santi ou konfortab dan en sitiasyon negatif, ouswa blame everybody else around you. Tou lezot dimoun. Sylvie, akoz Sylvie ki mon konman ozordi. Akoz mon paran ti napa larzan, be mon paran osi ti napa larzan, mwan. Ou konpran? Mon paran osi ti napa, se pa nou ve dir gran lentelizans, se pa pour, non. But mon ti bezwen konnen ki, look, mon bezwen leve bomaten, al lekol. Konn mon priyorite. Konn mon priyorite dan lavi, al lekol, aprann, ekout sa mis laba ki pe dir, akoz mon pa konn better mwan. I konnen ki pe aprann mwan li. Aprann, kontinyen servi, sezi loportinite ki vin otour mwan, pour mon kapab achieve mon rev dan lavi. In the process, se ankouraz e enfliyans lezot zenn pour fer parey. That's all. Senpleman ki mon anvi. Mon annan en text ki'n antre ki dir, "Hi folks, bonzour, listening attentively to Kevin's interactions. I am right to deduce that he's on track to becoming a hardcore no-nonsense politician de gamme. If so, mon krwar i a tonm bon akoz sa zenn om i en realis. However, be prudent and be prepared to listen to good advice. Ale, the sky is the limit." Kevin, ki ou annan pour dir lo la? Eski i vre? Wow. Lefitir pour Kevin, mon krwar tou dimoun ki nou'n konmans sa interview at one point i anvi dir, be sot Sylvie. Demann li, Kevin ozordi, Kevin yer, me Kevin dan lefitir. Konnen sa dimoun in servi en bann mo ki konmsi ki ler mon pe ekoute sa ki ou dir, wi, ou a dir i sekwe something anndan mwan. Mwan en dimoun ki emosyonnel par natir, mwan. Mon krwar i okay about sa. Imen devret annan sa laspe emosyonnel. Wi. Konnen nou bezwen santi. Nou bezwen feel pour one another. Konmsi ki ed ou reste on track sa, e reste humble. It keeps you grounded. It keeps me grounded. Mwan, mon krwar dan humbleness, mwan. Mon dimoun ki krwar. Pe enport kot mon bezwen arive, e pe enport ki mon pou bezwen fer dan lefitir. Yes, mon annan en plan dan lefitir, to et fran, parfwa mon pa pou dir ou tou. Wi. Akoz parfwa ler ou dir ou plan tro davans, parfwa i annan dimoun ki dir, "Hein, let's put a target." So, mon a rezerv serten komanter, but mon dir mersi sa dimoun ki'n anvoy sa komanter. I will try, konman en imen, ek tou mon abilite, mon strength, ek mon febles osi, pour mon maksimiz mon strength, pour mon kapab achieve. Ki mon anvi vini, mwan, Sylvie, se zis vin en dimoun ki kapab enspir lezot dimoun e ki, in the process, build en sosyete, en kominote ki pli plezan every day. OK. Lo sa not, mon pa konnen si mon pou demann ou prezan ki dernyen mo ki ou ti a kontan dir, akoz sa ending konmsi in tro bon. Petet sa zenn ki pe ekout nou, anefe nou progranm Topik Konversasyon i repete aswar, pour bann ki pe ekout nou, ki pe ganny sans ekout nou repetisyon, petet Kevin, ou konman en zenn, mon pou dir nou ankor zenn, nou ankor annan bokou pour donn pour nou pei. Pour sa zenn profesyonnel ki santi i pe ganny met alekar, pour sa zenn ki santi in perdi en pti pe son purpose, pour sa zenn ki an se moman pe demann sa kestyon, "Who am I?" Kevin, en advice pour li? bokou dimoun, sa zenn, si mon koz ek li ozordi, mon dir bokou dimoun otour ou pou dir ou ki ou ete. Wi. Bokou dimoun pou sey label ou ki ou ete. Don't settle sa ki lezot dimoun pe dir ki ou ete. Sel keksoz ki ou kapab ete, se sa ki ou, ou dir ou ete. Si ozordi ou leve ou dir, look, mon sa kalite dimoun, this is who you are. Lezot dimoun i kapab dir otherwise, me what matters alafen, se who you believe you are. Fodre dimoun, nou bann zenn i aret ganny gide ouswa trennen par lopinyon lezot dimoun. Ekout lopinyon i enportan, wi, me pa vedir ou konform anver lopinyon. Parfwa lopinyon i ed ou pour sanze. That's okay. Me en zenn ki bezwen dir, look, be ki mon ete mwan? Sylvie bezwen get anndan ozordi. Ler i leve bomaten, Sylvie, get ou lekor dan laglas. E kan ou dir mon pa kapab fer sa, en? Ah, yeah. Ou konnen dan politik, i dir ou tourn devan laglas. Ah, but it's looking at yourself in the naked truth, konmsi. Exactement, that's the naked truth. Get ou dan laglas, get ou nen, ou zorey, everything. But you know what? The beauty and the thing that is more powerful, se pa sa ki ou pe gete an deor. Se sa ki ou annan anndan. Wi. Se sa ki ou annan anndan. E once ki ou allow sa ki ou annan anndan, sa ki ou annan anndan, i ganny illuminate, i ganny ouver, i ganny eklate, ou pou kapab anmenn en evolisyon ek en revolisyon pour self, wi, e pour kominote, lasosyete. Manifestation. Manifestation. All right, lo sa not, Kevin, mon pou dir ou mersi pour sa interview enteresan ozordi bomaten, kot mon krwar ou ki'n avek nou depi 7 er, ou'n byen enjoy, ou'n vwar, parey nou dir, en revolisyon ki Kevin, li menm li, in pas ladan, en parkour kot in dekouver son lekor, in demann son lekor, who am I? Challenge ou lekor avek sa kestyon, mon krwar bokou nou la bomaten, nou devret demann nou lekor, who am I? Find your purpose. Ou bezwen annan en purpose dan lavi. Find your purpose, and from then on, deside ki direksyon ou anvi pran ou desten.